Moya Khabane wa Sesotho Sermons and Programs ntumelle ko dumedise sabateng sena se setle sabata sa morena ke nako e ntle ya hore re hopole modimo wa rona re iphe nako le yena re mo khumamele re mo rapele mme a be teng maphelong a rona mo re mo sitetsweng teng re mo fe a re fe tshwarelo mme motsotsong wa jwale re se re tlotla re tswela pele ka thero ya letsatsi mme a tlang ho robela bohobe sabateng sena sa morena sa kajeno ke moruti wa rona ntate Amos Tshete Bohale. Ntate Bohale o se a sebeleditse kereke na Masala Lesotho lena boholo ba lona e se batla le dilemo jwale ke mo efakgedi ke moreri ya tletseng tjheseho ruri wa efangedi ena ya Jesu Kriste mme ha jwale o ntse a sebeletsa ntate Modimo e le mookamedi wa kereke naheng ena ya Lesotho mme moruti wa ka moebong mona ke tla o kopa o phamise letsoho o ko dumedise babuhi mono. Amen, amen. Ruri re a leboha. Amen. Ke rata ho ke hopotse babuhi ba Khabane hore jwalo ka ka mehla Sesotho Sermons and Programs kapa dithero le mananeo a Sesotho re phatlalatsa efangedi ena leqepheng la rona la Facebook re boetse hape re sebedisa le kanale ya ona ba bona bosebeletsi bona mane YouTube mme jwalo ka mehlahle bao bang ba tla ba di dipotso therong ena e tlang ho tswela pele batle ba itse jwalo ka mehla ba di ngole leqepheng la rona la Facebook ba di ngole kanaleng e seng ke boletse mane YouTube mme ka ntle le tshenyo ya nako motsotsong wa jwale ke tla etsa thapelo e thakgolang thero ena mme moruti wa ka le lona babuhi ha re inamiseng dihloho thapelong. Ntate Modimo re a o leboha ka mpho ya bophelo re a leboha modimo wa rona ka sabata ya hao hang hape e re fa monyetla wa phomolo e felletseng e se phomolo fela ntate empa e le phomolo ho wena re a leboha matsatsi a tsheletseng e sale o ena le rona modimo wa rona wa re sitsa ka tse ngata ba bang wa re qobisa dintho tse ngata e ka sitana le ho sitelwa empa ba bang ka khibela ka ba ka qetella go sitetswe modimo wa rona re kopa tshwarelo ntate ya halalela mme re kopa mohau wa hao motsotsong wa ha jwale modimo wa rona re tswela pele ka tshebeletso mme re qala jwale thero ka moruti wa hao le mohlanka wa hao modimo wa rona re a o kopa ke hona e ba le yena mohlonolofatse mo tshetse mo fekelello e tjhorileng mo fe ho tshora ha dipounama tsa hae e le gore mantswe a hao modimo wa rona a tle a fete ho tshitiso ya letho modimo wa rona re kopa hore a kokobele ho tle o phahame wena mme tsena tsohle re a di kopa re a di rapella ka lebaka la lebitso le letle le leholo la mmoloki Jesu amen. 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 Moruti wa ka ha ke etsa tjena ke o fa sebaka tswela pele ka tshebetso ya ntate Modimo amen. Amen. Ga leboha ntate ka mmila morena Jesu Kriste a hlonolofatse ntate ka morao ho di-introductions tseno tse o qetang ho di etsa selelekela seno ebile se matla ruri e se ka kare morena ka ikotlisa le therong ya letsatsi la kajeno ke a le dumedisa kaofela babuhi ba heso
tsatsing lena le halalelang letsatsing la Sabata mo Ntate Moshalagato mo re tlotla re bua haholoholo ka sehlooho sena se reng hobane Jehova ke shebile sehlooho sena ha o sheba Bibele ho tloha ho Genesis ho tswa ho Malakia testamenteng ena ya kgale re kopana le lentswe lena hobane Jehova makgetlo a fetang 1,000 kaofela mme hobane Jehova e batla e hlaha temaneng bukeng e nngwe le e nngwe bukeng tsena tse 39 tsa testament ya kgale mme ha o sheba taba ena na o kare honana ho bolela hore ehlile modimo wa rona ke modimo ya etsang dintho ka mabaka hobane Jehova mohlala fela ha o sheba dipesale mamane e re hobane Jehova o ikgethetse Jakob Israel e be lefa la hae ha o sheba hape temana e nngwe hona mo dipesalema e re hobane Jehova o ahlolela setjhaba sa hae jwale ebe o tla ho diprofobia ha o tla ho diprofobia e re hobane Jehova e tla ba tshepo ya hao ebe o tla ho Isaiah mona e tlotla e re hobane Jehova o ba kgesitse jwale ebe re tla hape ho Jeremia monana ka tla fumana mo ho thweng hobane Jehova e re hobane Jehova o ba kgesitse ke Jeremia re tla ho Isaiah yona e re hobane Jehova ke lefika la ka mehla yohle haleluya hobane Jehova ke lefika la ka mehla yohle jwale o tla ho Exoda ha o tla ho Exoda e tla re hobane Jehova a o tlenuka ebe re tla ho Numere le teng ka fumana hobane Jehova o ne a boleletse Moshe re fumana hobane Jehova e hlaha ka mekgwa e mengata hobane Jehova o etsa tse kgolo ke Joele o tjho jwalo Amos ena o re hobane Jehova ke moahlodi wa rona Jehova o hlaha ka tsela tse ngata hobane Jehova e hlaha ka tsela tse ngata mo ke batlang ho tla hona teng ke tle ntlheng ena yeo e leng hore ke kgubu ya taba tsa rona tsa letsatsi la kajeno Amos kgaolo ke ya boraro temana ke ya bosupa e re hobane morena e re hobane morena Jehova ha etse letho a eso ho senole morero wa hae ho bahlanka ba hae ba profeta hobane morena Jehova ha etse letho a eso ho senole morero wa hae ho bahlanka ba hae ba profeta sedikadikwe sa puisano lentsweng la modimo ha re sheba mehleng ya kgale testamenteng ya kgale ka bona modimo ha a ne a bua le setjhaba sa hae mohlodi wa pele mo a neng a qala hona teng ho latela temane le qetang ho e bala e re mona hobane morena Jehova ha a etse letho a eso ho senole morero wa hae ho bahlanka ba hae ba profeta modimo o na nka taba ebe o e fetisetsa ho moprofeta e le ntle kapa e le mpe ebe moprofeta o tla nka taba ena a e fetisetse ho setjhaba jwalo ka ha rongwe morumi wa hana lonya ebe setjhaba se lekana ho phethahatsa ka moo moprofeta a boletseng ka teng ha setjhaba se sa phethahatsa ka moo moprofeta a boletseng ka teng ebe ho tla kena motho a bitswang moprista ebe moprista o kena a tlisa puela dipakeng tsa modimo le setjhaba jwale eba he ke moo re tla fumana
taba ena ya hore Morena Jehova ha etse letho, hobane Morena Jehova ha etse letho a eso senole morero wa hae ho bahlanka ba hae ba profeti. Re na le mohlala wa monna ya bitswang Jeremia monono kgaolo ya pele wa bolellwa ho thwe temaneng ya bone monono Jehova o ko tsibile ke so o bope popolong ya mma. Jwale e re mona ka ba ka o kgetha ka o beha moprofeta wa setjhaba. Bjale Jeremia o re ke sa le ngwana ha ke tsebe letho. Jehova o re se ka go sa le ngwana. Jehova o re ho yena o re ha ile hantlentle ke o kgethile ke o tsibile o ntso so ka ba o hlaha. Jeremia o tshaba pitso ena, o tshaba taba ena. Jwale Jehova o re ha ile hantlentle o kgethuwe ke nna, o beuwe ke nna hore o lo fedisa ditaba tsa. Jwale mona temana e re ya 9 mono ya ba Jehova o ama ka letsogo la hae molomo wa Jeremia, a beha dipolelo tsa hae, a beha mantswe ya hae molomong wa moprofeta Jeremia. Jwale Jeremia a tswa a fedisa ditaba, a tswa Ezekiel a fedisa ditaba, a tswa Isaiah a fedisa ditaba. Bana ke ba profeta ba o re ba tsebang, ba tswa bo Amos ba fedisa ditaba. Batho bana Modimo na ntse sebetsa ka yona tsela yona yane, a bua le moprofeta a bua le setjhaba. Jwale ebe setjhaba se phethahatsa ka mo se laelwang ka teng. Ha se sa phethahatse ebe he dikotlo ha di tlameha o se wela moprista wake. Moprista ha fihla o bua le Modimo, ebe Modimo o hauela setjhaba, o bua le moprofeta a bua le setjhaba, setjhaba se bua le moprista a bua le Modimo. Ebe taba enana e potoloha jwang. Jwale ebe re tla mehleng ya kajeno hore na haeba mehleng ya kgale ho no ho etsahala tjena, mehleng ya kajeno ho etsahala jwang. Lentswe la Modimo e leng buka ena ya molao, lentswe la Modimo e leng buka ena ya molao ke lona leo le buang le setjhaba. Jwale e re ha le buile le setjhaba, ebe setjhaba se tla phethahatsa ho latela lentswe lena. E seng ho latela hore na moruti o itseng, e seng ho latela hore na moholo o itseng, e seng ho latela hore na reverend o itseng, e seng ho latela hore na bishop o itseng, empa ho latela hore na lentswe la Modimo le reng le itseng. Jwale e re motho ha a mametse lentswe lena leo e seng la bishop, le seng la moapostola, leo e seng la mang kapa mang, leo e leng lentswe la Modimo, ha mametse lentswe lena, ebe jwale ha etsa ka lona. Jwale eba setjhaba se tla hloka moprista e moholo. Moprista ene moholo o eme e le mmuelli dipakeng tsa setjhaba le Modimo, dipakeng tsa batho le Modimo, ho tlisa poela dipakeng tsa batho le Modimo. Jwalo ka moprista nakong ya kgale ha ne a tlisa poela dipakeng tsa setjhaba le Modimo, ka tsela e tshwanang le hona mona re na le moprista yeo ha re tlotse lentswe la Modimo, o sa tsamaya ho latela dikonelo tsa Modimo, eba moprista eo o tla fetisa ditaba tsa rona. Baisong, ke mang moprista eo? Ke tla hore na ke mang. Lentswe le la Modimo le re reng ke lentswe la Modimo le tlejwa ho latela Timothea wa 2 kgaolo ke ba temana ke ya 16 e re lengolo lohle le budutsweng ke moya wa Modimo, e seng le buduletsweng, le budutsweng. Hangata re kenya mantswe ya rona ebe re lahlisa lentswe la Modimo moelelo wa lona le budutsweng,
ke moya wa modimo ho thwe le na le matla a ho ruta ho laya le ho hodisa ka kgolo e molemo. Lengolo lohle ha e lohle e bolela bopaki ba kgale le bopaki bo botjha, testamente ya kgale le testamente e ntjha. Ha di kopana di etsa ntho e bitswang lengolo lohle le pudutsweng ke moya wa modimo. Ka mantswe a mang, modimo o pudutse lentswe lena, lentswe le tswa direct from God. Modimo ha nka lentswe lena ya ba wa le hlonolofatsa sentse le le teng, le tswa ho yena ka sebele. E le hore motho ha bala Bebele, o bua le modimo ka sebele. Modimo, in fact, motho ha bala Bebele, modimo o bua le yena ka sebele. Motho ha sa bale Bebele, modimo ha tsebe ho bua le yena ka sebele kapa ka kotloloho. Ke nka ka ya buela taba ena, we nka ka ena taba ba selolo kgaolo ke apel temana ke ya boraro e re ho le hlohonolo ya bala. Ha e re babalang, e re ya bala. Bele e tsela pele e re di ba utlwa ditaba tsa boprofeta bona, hobane nako ya tsona e se e le haufi. Ya bala le ba utlwang ditaba tsa boprofeta bona, e leng lentswe la modimo, lengolo lohle le budutsweng ke moya wa modimo. Ya ba modimo o bua jwang ho latela Petros wa pele kgaolo, Petros ya bobedi kgaolo ke ya pele temana ke ya 20:21. E re boprofeta ha bo ya tla ka ho rata wa motho, empa ke ka tshutshumetso ya moya o halalelang. Batho ba halalelang ba modimo ba buile e le hore ha re ba profeta ba ha se bona ba bua, empa ke moya wa modimo o ahileng ka ho bona, o buang ka bona. Jwale moya ona wa modimo ha o bua ka bona, e ba ho bua modimo ho tswa pudulelo e tsang ho modimo, e tla ho setjhaba. Jwale setjhaba se nke pudulelo ena, ebe se phela ho latela pudulelo ena. Ha se sa phela ho latela pudulelo ena, ebe se bitsa lebitso la moprista e moholo eo e leng Jesu ka sebele, moprista ka mokgwa wa Melkizedek, Jesu ka sebele. Jwale he eba ha bahlanka bana ba modimo bana ba bua ka tshutshumetso ya moya o halalelang, eba he ho phethahala temana ya Pesalema ya 119. Temana ke ya boraro e re lentswe la hao le monate hakakang mahalapeng a ka, lentswe la hao ke le bone la maoto a ka, ke lesedi tseleng ya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ko lentswe lena o tla utlwa monate wa lona ha o le utlwile, o sa le utlwa ho moprofeta, o le utlwile tlasa tshutshumetso. Motho a bua a le tlasa tshutshumetso, e seng a bua e le morabohadi, a bua a susumeditswe. Morena Jesu Kriste a be le rona. Lentswe la modimo ba esong ha le thata. Hangata re a sawa, re lentswe la modimo le thata, re taba tsa hae di thata, empa mona re mo utlwa Mopesalema hore le monate hakakang mahalapeng a ka. O re ha ele hantle ha le tlise lefifi, o re ke le bone ka mantswe a mang le a laeta
ha nako di le boima motho a sa bone na o tswa le kae a batla lekunutu la katlego o lekana ha le ntse la modimo mme ha tshwara le ntse la modimo a nka boprofeta bona jale a phela ka bona boprofeta bona a tsamaya ka bona boprofeta bona e ba mohlodi e seng mohlodi fela empa mohlodi ka ho fetisisa ka ena ya re ratileng a ba itella rona ka hore hlwela e sita le lefung la sefatana bona le wena morena Jesu a ke a o tlwela ke le bone la maotwana ke a tseba ngwaneso hona le kana go nngwe di sothe bophelong mona diabolosi a ba batla hore a o kgodisa hore ha ile hantente o fualetswe ke modimo but nnete ya taba ke hore pela hao mono o na le lesedi o na le lebone le o ka wa lenkang wa bala ditshepiso tsa modimo ya ba hore Jehova ke modisa wa ka nke ka hloka letho ruri ha o bala mantsiano a o fetola ya le hlohonolo ruri le hlohonolo le mohau di tla di matha ka mora hao bophelong ba hao ka ditsiu tsohle tsa ho phela bala lentswe la modimo o tlo bona bophelo e seng bophelo fela empa bophelo ka ho fetisisa ditaba tsa boprofeta bona tseo ho itsweng nako ya tsona e se e le haufinyane ke tsona tseo re di hlokang ho ema kgahlano le dihloho tsohle tsa diabolosi ha ona ka tsela eo re ka emang kgahlanong le dihloho tsa diabolosi ntle le hore ebe re ema re tile re ema ka lentswe la modimo re tshwere Jesu re batla Jesu fela ha o le jwalo re fetoha bahlodi ka ho fetisisa le monnate hakakang mahalateng aka baisong ke batla ho fetela ntleng e nngwe e matla kena re na le moprofeta ka hara Bebele ka mona eo ho thweng moprofeta enwa ha ho aka hwa eba teng moprofeta Israeleng ya jwalo ka ena matsebatsebane ke mang ha ke ratang ka tjho ka rena ke mang matsebatsebane ke mang moprofeta enwa ya neng ya le teng Israeleng yeo ho seng ya jwalo ka ena ha hlaloswa ho thwe ke monna bitswang Moshe baesong lentswe la modimo le re mona ke o Deuteronomy kgaolo ya 34 mana leshome ha ka ba teng moprofeta Israeleng ya jwalo ka Moshe ha re sheba Deuteronomy kgaolo ke ya 31 temana ya 15 mona wa bolellwa Moshe hore ha ile hantle ha se yena ya tlang ho fitla tjhaba sena lefatsheng la palo empa mona Moshe o etsa boprofeta o fana ka boprofeta wa profeta mona o profeta taba e kgolo baeso boprofeta wa Moshe mo ke bofeng temanentse mona Moshe o bolella o re ho setjhaba le tla fisa lefatsheng lena la tshepiso jwale o re e tla ha ba fihla lefatsheng leno ba lekana ho mamela Jehova le ho boloka ditaelo tsa Jehova jwale o a hlalosa hore na ho tla etsahala hore ho seng jwalo ha le ke na mamela Jehova ya ba le khumamela modimo e sele le tla harasa le tla phasa batho ba sa mameleng Jehova ba khumamelang medimo e sele ka mantswe a mang batho ba sa pheleng ho latela dikomelo tsa lentswe lena ba sa tsamayeng ho latela Bebele ba tla harasangwa
e seng ba buang ka yona. Boholo ba rona re bua ka yona Bebele, ha re phele. Ho hlokahala hore o e phele word for word. Moshe o re mona ha le sa mamele, le sa boloke ditaelo tsa Jehova, ba esong le tla phasa, le tla harasa. Ke dilemo tse ka bang 100 kapa ntho e fetang 100 ya dilemo, a century. Bana ba Israele, Moshe se le kgale ana ikele, re tlotla re bona ditaba tsa bona jwale di phethahala, boprofeta bona bo Moshe a bo beileng bo phethahala bukeng ya Daniel kgaolo ke a pele. Boprofeta bona bo phethahala ka tsela efe? Re bona moprofeta Ezekiel ho latela Psalm ya 137. Ha o bala mono dinokeng tsa Babilona, bana ba Israele ba meketsa, ba lla dikeledi, ba holetsa, ya ba hona mono bathubi ba bona ba re ho bona re bineleng sefela sa Jehova. Yala ba re na re ka bina jwang sefela sa Jehova lefatsheng la baditjhaba? Batho bana ba re re bineleng sefela sa thabo. Jwale batho bana empa mona motho ba bineng sefela sa thabo ba le hona teng, ba ka hare ho ditsikitano tsa neno, ba hula ka boima ka lebaka la bothata ba dihlooho tsa bona, ka lebaka la bothata ba dipelo tsa bona. Ba bang re hula ka boima, re phela ka thata hobane re sa ka ra mamela. Ya ba go boprofeta ha re ntse re bolellwa hela ngwana towe o tla tjha, mollo ona ha o etsa tjenana o tla o tjhesa. Jale motho ba tla hore a ba o tshware a tjhe, jwale re ha tjhile ebe ko hona bona hore ha ile hantente mollo wa tjhesa. Ho thwe Ezekiel o na le mono, Modimo a beile Ezekiel mono e le hore a nna tsebe ho bua le bana ba dinokeng tsa Babilona. Modimo wa rona re ha halefile ka ha ke Modimo ya molemo, ka ha ke Modimo ya mohau, ka ha hobane Jehova ke Modimo ya molemo, ka ha hobane Jehova ke Modimo ya molemo, ka ha hobane Jehova ke lefika la rona. Modimo ona wa rona wa nna wa etsa hore o tonno tsebe ho fetisa ditaba tsa ona, o di fetisa setjhabeng sa hae. Le ha setjhaba sena se mo sitetswe, sa mo fetohela hakale kwa, Modimo wa nna wa etsa hore a nna tsebe ho bua le setjhaba sa hae. Ezekiel ebile e mong wa ba ileng ba nkuwa ba bohlale, ba batle ba bolelwang ke Daniel kgaolo ya pele. Bane ba ka ba bewa boemong ba marena, motho ena ne le moprofeta. Jwale wa nkuwa o fihla a isuwa ka hare ho batho bana ba hotsweng ke ba bohlale, the politicians ba nako eno, ba dipolitiki ba nako eno, banna bana ba na le bona e diwe boholo ba nako eno Israeleng. Ya ba bona ba nkuwang ba tloswang Jerusalem, ha nkuwa le thepa ya Modimo, ya ba ya tsamaya ke la e hoholwa e lahlela kwana Babilona. Jwale ha ba le manene Babilona, ya ba dinokeng tsa Babilona manene moo ba neng ba hodiswa ka thata ona teng, ba sebediswa ka boima. Ya ba ke moo ho thweng bina sefela sa Jehova. Ha o thwe bina sefela sa Jehova, ba re tjha re ke ra se bina sefela sa Jehova lefatsheng la baditjhaba. Moprofeta Ezekiel o na le teng moo. Jwale Modimo ka ke Modimo o diplomatic, Modimo wa rona ke Modimo o diplomatic, ha se Modimo fela o fetlelang dintho, o sebetsa dintho ka order ka tsela e hlakileng hantle, a lokisetsa hore
kwana Jerusalema le teng ba se ba sala fela a nna tsebe ho bua le bona hobane morero wa Jehova morena Jehova hobane morena Jehova ha etse letho a eso ho fane ka morero wa hae a so tsebise morero wa hae o bahlanka ba hae ba profeta a sia mo profeta Jeremia a setse mane ke nthwena ka totla ka ba le buka e tswang dillo tsa Jeremia ha ne a lla a meketsa jwale Jerusalema e fetohile lesupi ho profeta ba Moshe ho phethahetse Jeremia o setse mane o setse le setjhaba Jerusalema dinokeng tsa Babilona re na le monna a bitswang Ezekiel o fetisa morero wa Modimo Jeremia o fetisa morero wa Modimo Jerusalema jwale Modimo a re ha ela hantle le ka o trone ya are ho trone ya Nebukadnezar seng faro ka o trone ya Nebukadnezar le teng ke ntse ke le kana ho rena ke le kana hore ke be le taolo le hona teng hobane Modimo o na le taolo maemong ke bolela hore le ka hare ho trone ya mopa hantle ka ho Vatican Modimo o na le matla hona boemong bona bo o na le bokgoni ba ho bua hona maemong mona he is not limited kana ko nngwe ha re le limited re fokollwa ka sa tsena re nka re kopanya leng ha re fokola re nahana hore Modimo wa rona le yena wa fokola jalo ka rona hatinyane o botsa nyumere kgaolo ka 23 mana ka 19 o tla re Modimo a se motho ha o fokole ona re fokola hobane re le batho jwale mona re a hlalosetswa mono no botho ha ile hantle Modimo wa lokisa hore a le troneng ya Nebukadnezar mona o le kana hore ana nna be le a nyolla monna bitswang Daniel haleluya a nyolla monna bitswang Daniel ka to yeo Nebukadnezar ana e lorile yeo di noe tsa mehleng eno tsene di tsebahala di ne di hlotso fana ka bopoloki ba yona ha di hlotso fana bopoloki ba yona ya ba Modimo fana ka monna enwa ya bitswang Daniel hore a hlalosetse morena hore na o lorile bosibu ana le siko ka kamoreng ya hae ha ne a gole hore na o lorile a mo jwetsa yona a ba fana le ka manollo ya pego ye hore na e ne e bolela eng ine le tsela e Modimo a neng a kera ka hare ho trone ka hare ho mobuso wa lefatshe la mehleng ka ho parlamente ya mehleng yes a kena ka ho parlamente ya mehleng Modimo o na le batho ke re di parlamente mane Modimo o na le batho bao ba sebedisang tsona di parlamente tsena di corrupt ha kana kane tele ngore di bodile tsa lefatshe Modimo o na le batho hona moo ka Vatican Modimo o na le batho o na le bo Daniel ba fitisang merero le melaetsa ya hae hore na Modimo na o hloka eng o hloka mang ha ba bonahale batho ba ke batho fela makgetha ji Modimo ha sebedise batho ba bonahalang ka mahlo a batho o sebedisa batho ba sa bonahaleng ka mahlo a batho ba bonahalang ka mahlo a moya ke bolela ka mahlo a nama a batho ke a botho bona ba nama le madi bo etsang sedi bo sitelwa Modimo ha bone ka mahlo a o bona ka mahlo a nama o bona ka mahlo a moya pele ba isong a beha Daniel ma o Daniel yena itlebe yena e leng go tla tseba ho laola ho fetisa merero ya hae melaetsa ya hae ka hare ho parlamente ya mehleng Modimo wa rona wa makatsa ke Modimo a go hlala ka tsela e kgethehang me le baka leo wa ileng a kgetha Daniel ka lona ha o sheba
Daniel monono kgaolo nya pele monono re tla hlalosetsa moo hore ena Daniel o la etsa qeto hore a ke silafatsa ka dijo tseo morena a di behang ka pela bona hore ba di jetse le ngwa ha di a hlweka. O ile a hana ho phela bobe a kgatha ho phela bobe. Modimo o kgathwa ke batho ba o reng le ha o le boima ba kgetha hore bona ba bile ba sa susumetse ba kgetha hore bona ba tla phela ho loka le ha maemo a ba sutumeletsa hore ba phele bobodu. Phele kana o phela ho loka maemo a dumela le ha sa dumele. Modimo wa rona o hloka hore re mo emele maemo a dumela a sa dumele. Batswadi ba rata, baruti ba rata kapa ba sa rata, re lekana ho phelela Modimo. Ene re se ra batla ho tla ho Modimo ka bongata, re ya ho Modimo ka lentswe la hae e leng Bebele, re tsamaya ka Bebele, re ja Bebele, re phela lentswe lena e le rona. Dikamano tsa rona le Modimo di phethahale, maphelo a rona a fetohe evankheli ya boprofeta bona. Re se ra e bua ka melomo ebe ka diketso tsa rona le ka mekgwa ya rona ha re phele yona, ha re tsamaye yona. Boprofeta o tlebe ke bona hantle bo phethahalang ho motho ke ha motho o bonahala bophelong ba hae ho feta ha motho a bua. Boholo ba rona re bua fela, ha re phethe tseo boprofeta bona bo hlokang hore re di phethe. Baesong Joshua o re kgaolo ke apele temana ke a 8 o re buka ena mamela ke a qetellong a nketsa tje o re buka ena ya molao, o re buka ena ya molao e se ke ya tloha molomong wa hao, o re o e nahane bosiu le motshehare. Jwale ha qetella mono Joshua o re o tle o hlokomele ho etsa ka tsohle tse ngodilweng teng. Jwale o re ke moo o tla atleha metsamaong ya hao yohle o iketle. Hallelujah, glory, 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 hallelujah, glory, hallelujah. Ke moo o tla atleha metsamaong ya hao yohle o iketle. Re ke bue ka taba buka ena ya molao, ho bolelwang ho thwe buka ena ya molao. Boprofeta bona mona mo re nang le molao wa Modimo. Ha ke bua ka molao wa Modimo ke bua ka tao ya hae, ntho e supang tsela hore na re lekana hore re tsamaye jwang. Jwale ho thwe buka ena ya molao e se ke ya tloha molomong wa hao. Hona ho bolela hore dipolelo tsa hao di tlameha ho hlwekiswa ke buka ena. Dipolelo tsa hao, leleme la hao ha le bua ha le phahama fela, le tlameha hore le bue dipolelo tse hlahang ka mona. Tlameha ho ipotsa hore na e ntho e ke e buang ebe Bebele e ka kgona ho emela kapa Bebele e a ntswana ho yona na. Ke ntlha pele. Jwale ebe re tla ntlheng e hlahlamang e re o nahane bosiu le motshehare. Ha e re o nahane bosiu le motshehare e bolela hore ha maemo a le boima a bophelo ke bosiu, nako e leng hore ho thata ha ho na o nka eng o e kopanya le eng e re o nke buka enana e tla o fa tsela, e tla bula ditsela tsa hao, e tla o fa hore na o tsamaye jwang. Nke buka le kuntu la katlo ya hao le teng ka mona boprofeteng bo. Jwale ebe ha o nkile buka o bala ditshepiso tsa Jehova ho yona, o batla bophelo ba hao ho yona. Buka ena
le science ka go yona buka enana ena le ditšhelete ka go yona buka enana ena le sohle se o se hlokang le bophelo ba hao bo teng ka mona history ya bophelo ba hao e teng ka mona ka go buka e re o nahane bosiu le motshehare nako o le thata hlo emetsi o sa bone na o ka eng kopanya leng o felletswe ke phofu o sa tsebe na o etsa eng o felletswe ke tšhelete o sa tsebe na o etsahala eng bophelo bo fetoetse o kula o tshadeha mo le ngwana teng o nke buka enana e tshwere katleho ya hao e tshwere bophelo ba hao e tshwere tharollo ya hao ha o le thata ke bosiu jwale e re le motshehare ha e re le motshehare e bolela le nako ya dintho di tsamayang hantle bophelo bo tsamaela hantle o tlameha go nke buka ena o e be haufinyana ebe o batla bophelo ba hao ho yona wane katleho ya hao e hlaha ka moo mme ho etsa jwalo ke hore ha e re o nahana bosiu le motshehare go bolela hore o utlwetse modimo mathata a hao a ke re wale o so inkile ya ba ha e tlwe molomong wa hao o bua ka yona jwale jwetsa modimo ditaba tsa hao hore na modimo o etse na o kgathatswa ke ha o ka o bua tsa ona o kgathatswa ke e re jwale le motshehare mo jwetsa hore na o thabiswa ke Mwete wana modimo na o etseditseng ka mantswe a mang tlisa dithoriso ho yena boholo ba rona re a kopa ha re tsebe ho leboha ha modimo a sa re file jwale re ba re phamola fela diketsa bana ba nkang fela ba phamolang fela ba tsamaya ka bana ba sele ha re tlameha hore ebe re mofuta wa bana o e reng ha batswadi ba re file ebe re reng tate re a leboha batswadi re a leboha modimo ha o hloke mofuta wa batho ba jwang ba phamolang tsela modimo o hloka mofuta wa bana ba tsebang hore ba kgutle ba tlise tankele tebo ba re hore o moholo modimo wa Baiseraele hobane ntate o wa Fileman o moholo modimo wa Baiseraele o moholo modimo wa Baiseraele o moholo modimo wa Baiseraele o ba Fileman na o monyane modimo wa bahitini bana o monyane modimo wa bahitini bana o monyane modimo wa bahitini bana o batine man na ka tlameha ho tseba ho leboha bosibu le motshehare jwale e re ke mo o tla atleha metsamaong ya hao yohle o iketle boiketlo bo fumanwa fela ha batho ba tsamaya dikomelong tsa modimo ha re tsamaya dikomelong tsa modimo re tsamaya mo modimo a hlokela tsamaya hona teng re boka modimo maemong a rona a boima le ya bonolo mo ntho di re tsamaelang ka thata le mo di re tsamaelang hantle ha re tseba ho rorisa re leboha dinthong tsohle ka Jesu Kriste re fetoha bahlodi e seng bahlodi fela empa bahlodi ka ho fetisisa hobane Jehova ke modimo wa dipheletso tsa lefatshe hobane Jehova o eme bophelong ba hao ha e sale a ema o emetse ngwane hore a o apese khapu ya mahlohonolo e dutseng lentsweng la boprofeta bona hlonolofalang baratuwa tshwarang buka ena le shebe ho Jesu le shebe ho Jesu le tla ho Jesu le bone katleho le bophelo ka ho fetisa jwalo ka haitse ke tle hore di be le bophelo
di bo bone ka ho fetisisa. Ena ke kopo le thapelo ya ka hore re shebe ho Jesu mopriste moholo, mmuelli wa rona selellisong sa lehodimo hlonolofalang. Amen. Ke tlo etsa thapelo. Ke kopa ho rapela mmaballi wa rona ntate ya sa sitweng ke letho. Re a leboha ntate ka nako ena e rona ileng yona ya ho ba tshebeletsong ena e halalelang. Bana ba hao ke bana ntate lefatsheng ka bophara. O utlwisise mo le mong tsela eo a tsamayang ho yona. Ntate le ha tsela e ka ba thata jwang kapa jwang. Ke kopa Modimo wa ka jwalo ka ha seroki se seng se re ke tla rapela ntate a mosala ratho ba dule thapelong. Fela thapelo ha e tsamaile nngwe, e tsamaya le lentswe la hao. O bala lentswe la hao. Ke kopa le thapelo ya Kristo. Amen. Amen. And amen. Hallelujah. Amen. Moruti wa rona re lebohile ka tsela e kgethehileng. Re a tseba ntate hore o tshehetsa bosebeletsi bona haholo. Re bone la o kgethile ho ba mmohi, o bohile, mme ka nnete e be re thaba haholo. Empa ya sehlohlollohadi sa tshehetso banna se fihlellehile ka jeno. Haleluya. Wa nka bohobe ba lehodimo, wa tla re robela ntate. Ruri ntate Modimo a o hlohonolofatse hape le hape ntate. Ke la ka qamaka Moya Kgabane ho sheba hore na ebe ho ka ba le dipotso tse teng, e ka sitana le tsona dikopo tsa thapelo. Empa ka nnete ha ho bonahale ho le jwalo. Ke bona wa habo rona mono la nka ka fosa bitso la hae ke yena Malefane o re amen. Boni Madiehe ke eo a re amen. Mme Mamahadi Selina Mlefi mono o re amen. Mme ka nnete ke bona hape mme Madiehe hape a re a leboha ka tshebeletso e monate. Re bona hape le mme Agostina ka kwana ka YouTube o re amen. Haleluya. Ebile wopa diatla o re fela hae sia ka nnete re fela ho bua morena. Mme ka hona ha ho le jwalo ko bolela hore ha hona dipotso, ha hona dikopo tsa thapelo fihlela boemong bona. Mme ntle le tshenyo ya nako re a leboha moruti wa ka. Ke tla etsa thapelo e kwalang tshebeletso ena motsotsong wa jwale. Mme pele ke etsa jwalo ke lebohe bohle bao re tshwarisaneng tshebetso ena le bona. Moholo Thapelo Letete ka mono ka Tshwane mo re tlwaetseng go ke Pretoria. Re a leboha moholo, re lebohe moholo Seiso Mokuditi ntate, re lebile haholo hlabeng sa Thuathe mono ka ihlola moya go shebile. Ebe re leboha moholo Moribe Lethapa, moholo wa rona re lebile haholo ka hore ka morao ka mono re a tseba hore kaofela le tshwere dikgwele tsohle tse tla etsa hore taba tsena di sebetse ho latela morero wa ntate Modimo, haholoholo jwang ka mokgwa wa thapelo. Hore thapelo tsa lona di re jere ke mona re sebeditse ho fihlela mona ka marangrang a kileng, ka ditshwantsho tse hlakileng, ka mantswe a hlakileng. Haleluya. Ruri bua kwa morena. Mme ka ho tjho jwalo ke kopa bohle re inamiseng dihlooho thapelong. Ntate ya mosa re a leboha
hobane Modimo wa rona kajeno o beile lentswe melomong ya rona, lentswe le reng fela hobane Jehova. Mme Modimo wa rona ke lentswe le re rutang kajeno hore re tshepe wena fela, mme re o nke ditshepisong tsa hao, re o nke fela lentsweng la hao le jereng tsona ditshepiso tseo. Ke a kopa motsotsong wa ha jwale Modimo wa rona go hlonolofatse mohlanka enwa wa hao ka bosebeletsi bona bo a o etseditseng bona kajeno. Hlonolofatsa babuhi bana kaofela ba ileng ba boha ba mamela ditaba tsena Modimo. Bebele ya hao e re lentswe la hao ha le ke le fela e be le kgutla le sa etsa letho. Le hona mona re kopa ho be jwalo Modimo wa rona. Ba bang ba teng Modimo wa rona ba tla utlwa ditaba tsena, se re qetile ka tsona, se ba di fumana kanaleng YouTube mane, ba di fumana leqepheng lena la Facebook Modimo wa rona. Ka tsela e tshwanang re ba kopela tlhonolofatso e tshwanang Modimo wa rona, hore ba tshwane le ba badileng, ba ilang ba utlwa, mme ba qetelle ba boloka ditaba tsena Modimo wa rona. Re kopa hore Modimo wa rona o tlo be le rona ha re tla hwana hana jwale tjena, o hlonolofatse mong le mong, mme go boloke bohle ho fihlela hang hape ha re kopana hape sabata se tlang tshebeletsong e nngwe e tshwanang. Re a kopa ke hona Modimo wa rona, re boloke re hopotse hore letsatsi lena, lefatshe lena ka tsatsi le tla fela Modimo wa rona. Morena Jesu wa kgutla haufinyane, re sitse ka hore re itlhophe Modimo wa rona. Re a kopa, re a leboha ka baka la lebitso le letle, lebitso le leholo, lebitso le re hatetseng lefu, la re batlela, la re tsomela, la re fumanela bophelo, e leng lebitso la Jesu Kriste. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah.